E te tī, e te tā, rau rangatira mā, nau mai, hoki mai ki tō tātou pāpāhotanga e kīia ana ko Something for the People. Hoi anō, e tika ana kia mihia tonutia a te kāhui ariki, otirā, a Kīngi Tūheitia, whakahoki ki ngā whakauenuku o ōna mātua, o ōna tūpuna e tangi tonu ana te ngākau ki a koutou. Hoi anō, ka tītoko te ao mārama kua tū mai te Kuini, te Ariki hou o te ao Māori, ngā wai hono i te pō e rere tonu ana ngā mihi ki a koe e te Ariki, otirā ki a tātou e te iwi Māori. Tātou! Kua piri mai ki tēnei hōtaka e te whānau. Kua hoki mai tēnei wahine rangatira. Tūit! Boom! I tino kaha taku mū i a koe e mihi ana me taku whakaaro, kaua e, kaua e whakamōhio atu i tēnei wā. Nō reira, e te whānau, kua a hoki a Hinurewa ki tōna anō mahi, ki tōna anō kāinga, kua hoki mai a Ani Piki ki tōna tūru. I hea koe, cuz? Oh, pono cuz i te parore haere i te ao katoa. Huri haere ana i te ao. Eki, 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 eki. Kei te, kei te kite mai koutou, kei te rongo mai koutou i tēnei wahine gold class elite koru member. Ae, tika. Ko tētahi o ngā haerenga, i haere tahi koutou ko te Kīngi, otirā ko te Kāhui Ariki ki Parī ki ngā taumāhekeheke o te ao. I pēhea tērā? I tino ātaahua, ka mutu, ko te Kīngi me, me te whānau, me te kāhui ariki katoa, i tae humārie atu nei, i tae i runga i te whakaaro nui ki te tautoko, ki te hāpai i tēnā kaupapa. Me taku mōhio tonu i taua wā, koina te wā tuatahi i tae atu a te, tērā kāhui ariki o te mm. Kīngitanga ki roto i tēnā kaupapa. Nē rā? Ai, nā reira, i, i make history, hā, tērā kōrero. Ai, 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 I, i tērā I make history! I tērā tūhononga um, o te Kīngi, ka mutu i tana taenga atu ki reira, oh, he rite tonu te hiahia o ngā, um, ngā, ngā He aha te kupu mō te athletes anō? Ngā kaipara. Ngā kaipara, āe. He rite tonu te hiahia o ngā kaipara ki te tūtaki atu ki te Kīngi. Me tana tino whakaae atu. Ko tāna, āe, āe, tukuna mai me tāke, oof, oof, te māia hoki. Nā reira, āe, i tino ātaahua te noho tahi ki a rātou katoa, ā, ka mutu, ā, te kite atu, i tino hiahia, ā, te, te Kīngi kia tae atu ki te mātakitaki i ngā kēmu, ā, otirā te whānau katoa. Ā, nā reira i tino ātaahua tō mātou noho tahi. Mīharo. Mm. Nā, i runga i taua haerenga anō hoki, ko te Kuini, ngā waihono i te pō. Tika. E mea ana koe, ā, a Te Matatini e tū mai nei, ka noho ia hei kaihaka mō Whangārā-mai-tawhiti? He, you know, he rite tonu taku patipati atu ki a ia. I mua i tana aranga mai hei Kuini mō te iwi Māori me taku Āta inoi atu, haramai ngā wai, haramai ki a mātou. O tōna 50 ōrau te kapa he Tainui nei. Well, um, kāo, kāo. 40 ōrau pea? Engari mea atu, engari ko tan, tētahi o ōna tino hoa, ne, kei, roto, kei roto i a mātou, nā reira, uh, e, e, e whakapai tonu ana, e, e manako tonu ana, ka tae mai ia ki roto i a mātou. Well, e te Tino tuahine. whāngarā nei o tai. Ai, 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 kia ora, mihi mai, mihi mai. E te tuahine, e, e mahana ana te ngākau ko hoki ora mai koe a, ki tēnei hōtaka o tātou. Pēhea koe, brother? Um, Kīngi Tūheitia, mm. whai wāhi atu koe ki a ia, ki tōna mirumiru i roto i ngā tau? E, e tautoko ana i ngā mihi, uh, otirā i ngā tangi a Shay ki te kāhui ariki, mm. otirā ki tō tātou kīngi, me te aranga mai o tō tātou ariki nui, te kuini. Āe, i reira au i haere tahi mātou ki Ingarangi ki te Koroneihana o Kīngi Tiare. Āe. Ā, nō reira i Nāu kite. tonu te kiriata i kapo. O te, āe, te pūrongo, te hapa a te, a, a Phil Goff mā, a wai ake rānei. Engari i reira ka kite i te rangatiratanga o te Kāhui Ariki o Aotearoa, ā, me te whanaungatanga i waenga i a Kīngi Tuheitia me Kīngi Tiare. Ā, ānō, ānō nei he mana nui, he ariki nui i reira, Hoki rawa mai ki te kāinga nei, kei te, kei te kimi tonu a Aotearoa i te tūranga o te Kīngitanga ki, i roto i te takapau o Aotearoa. Nō reira, maringanui te kite i tērā, ā, ētahi o ngā kōrero i puta i te, i te wā hākari o ā, Kīngi Tiare, tōna tikanga ko ia te mea whakamutunga ka tomo i te rūma, engari nā runga i tana mōhio, i reira Kīngi Tūheitia ka mea ia, Tatari, me tomo tahi tāua i te rūma. Nō reira ka kuhu tahi rāua i te rūma. Ko ngā ariki o. o te ao katoa i reira, ana i mōhio rātou ki te mana o tērā mahi nei. Ia. Nō reira, koira, i kitea te rangatiratanga o Kīngi Tuheitia, ana ka tangi te ngākau i te mea, kātahi anō ka tīmata te whakatutuki i tēnei mea i te kotahitanga. Āe. Koia tēnei, Ana. e, i riro, tītapu, engari, kia tīkina atu ngā kupu a Rāhui, i te mea koira, koinei hei kaupapa matua mā tātou. Kia, ā, kotahitanga i te ora, kotahitanga i te mate, ana, i tino kitea tērā i tana Tika. tangihanga. Kotahi noa iho te wā kua whai wāhi atu ahau ki a Kīngi Tūheitia i roto i ngā tau. I pīrangi ia ki te awhi, otirā ki te kapa whakaahua me te NewTube. Rawe! I haere mai ia, i pīrangi ia ki te kōrero ki a Tareta me te Hākura, i reira ahau. Nāu te whakaahua i kapa. Ai, koia nāku i kapa te whakaahua. Ka mutu, i tino, i tino rongo ahau i tana, um, mahana i tana aroha ki ngā tama, ki aku tamāhine. Ai, ai, ai. I te mea i noho ia ki reira, ki tō rāua taha, i awhiawhi, kōrero, e, e toru pea ngā pātai, e ngā rerenga kōrero i puta i a ia ki, ki te tokorua rā. Um, i miharo. Koina pea tētahi ātaahuatanga o, o te Kīngi Māori, kāore pea tātou i te kāinga i tino kite. Uh, ehara i te mea, Āe, kāre i kite nā te mea kāre rātou i āta toro atu ki te Kīngi. Engari, ko tēnei mea te whakaaro nui o te Kīngi, ā, koina pea tētahi āhuatanga i tino pāpouri ahau i, i, i tōna rironga, ā, nā te mea, ā, ko ōna whaka, i, ko tōna, āe, ko tōna whaka, ōna whakaaro, i whakaaro whānui. Nē, koina te take i whai hononga atu ia ki ngā ariki ki tāwāhi, nē, me, me tana tino mōhio, me tana tino mārama uh, ki te whai uh, toronga atu ai ki ēnei mana nui i tāwāhi, ah, hei aha atu māku a Aotearoa ake. Ho, hoi anō e te whānau, kei te rongo mai koutou, koinei te kaupapa matua o tēnei hōtaka. Arā, uh, ko te rirohanga o Kīngi Tūheitia, otirā ko te tūnga mai o te ariki hou o te Kuini ngā wai hono i te pō. He kaupapa nui tēnei, nō reira i āta whai whakaaro mātou, tātou, ki te āta wherawhera i tēnei take o tātou. I, ah, me pēhea e kore ai, nō reira i mua i tā tātou ruku ki roto i ngā take o te wā, e te whānau, E mihi ana ki a Ngā Reo Irirangi Māori e pāpāho tonu ana i tēnei hōtaka o tātou. E mihi ana ki a koutou aukaha, mihi ana ki a koutou a Tahu News, a Tainui Live, ngā torotoronga o tēnei hōtaka o tātou. Tūranga FM. Tūranga FM, Te Aro FM, Te Hiku, Whare Kōrero, tēnā koutou, tēnā tātou. Ka mutu e tino āki nui ana ahau i a koutou e te whānau. Mēnā raine e whakarongo mai ana mā runga i ngā podcasts, mātakitaki ana mā YouTube, like, share, subscribe, ērā mea katoa, he āwhina nui tērā. Hoi anō, e te whānau, anei te wāhanga ngingio whakamīharo rawa atu e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Āe rā, hei whakaupoko ake i ngā pūrongo o te wā nei, kua rongo pea tātou i ngā kōrero mō te pire panoni i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi e kei te whare i tēnei wā nei. Kua puta te kōrero a David Seymour, te kaiārahi i te pāti act, kua panonihia tērā draft bill kia whai wāhi atu te mana o ngā hapū me ngā iwi ki roto i tērā pire, pērā tētahi o ngā kōrero hou i puta inanahi nei. Ā, kei te āhua mānukanuka tonu ētahi i te mea kei te kī ia, ahakoa e ai ki a ia i whai wāhi kē ngā rights, ngā mōtika o ngā hapū me ngā iwi ki roto i te pire i te mea kei te whai ia kia, e ai ki a ia, ko te Tiriti o Waitangi kei te aro ki te mana o ngā uri katoa o Niu Tīreni, kua whakauruhia atu te Erangi, hapū i a ia me te nei, iwi. e āta kīia ana ēnei tangata. Āe. Ko te āwangawanga o ētahi, mā te whakauru i te hapū me te iwi ki roto i te pire, ka whai wāhi atu ētahi atu rōpū motuhake, ā, kia, kia whakamanahia ō rātou mōtika e te ture nei. Nō reira, koira te kaupapa tuatahi. Tuarua, e whakanuia ana te 40 tau o te whakarewatanga o te whakaaturanga Te Māori i kawea ki te āporo nui e 40 tau ki muri. I reira taku hungawai, taku pāpā, Horowaewae. Āe, ka mutu, e rere haere ana ngā kiriata, ngā oro o Hēnare Tūwhāngai mā nā rātou tērā kaupapa i Kōkiri. Peter Sharples, ko ia te kaitaki i, i te wero, Ana, i a rātou e waerea ana i roto i te... Nē! Um, ai, ko ia kei te mahi i te, i te tewhatewha. Mm. Kāre au i kite. Engari ātaahua. Nā te Māori nei, koirā te, te aranga mai o ngā mahi tohungatanga i Aotearoa e 40 tau ki muri. Koirā te aranga mai o te hōtaka Waka Huia. Āe, tika. Koirā te aranga mai o ngā mahi pāpāho ki taku mōhio. He nui ngā kaupapa. I heipū atu i tēnā, nē. I tērā. Nā me taku rongo, a Kuni pea kei te whakaritea e Aotearoa tētahi atu haerenga nui hei ngā tau e tū mai ana. Oh, ka pēhea tā tātou kuhu atu ki tēnā? Koira pea Something te... for the people, ki te Māori. Ā, pīki whakataetae matatini e haere ake nei. Tika, tika. Kaupapa tuatoru i a, i a tātou e kōrero aorangi ana, ā, kua whakaingoatia a Peter Lucas Jones Yeah, yeah. nō Te Hiku Media, Ai. ā, ki te rārangi hōnore a Time Magazine, He nui tērā. He mahini rongonui rawa atu pea, ko ia pea te mahini rongonui rawa atu o te ao, Ai. a mō ana mahi i roto i te artificial, artificial intelligence. AI. Ko ia te, tētahi o te 100 tāngata o runga. Ai. Wow. Nā, i aha te, te, te AI i... He maha ngā mea e waihangahia ana, e rawekehia ana e ia, ko tētahi, ā, ko te āhei o te AI nei ki te āta whakarongo me te āta mātau ki te reo Māori. Wow. E pai ai, e pai ai tā tātou um, ine i te rahi o te reo Māori e whakamahingia ana i runga i ngā reo irirangi Māori. Mm. I te mea i ngā wā o mua, kotahi noa iho um, te tool um, i te kāwanatanga hei āta whakamātau i te, i te nui o te reo Māori e kōrerohia ana, e pāpāhongia ana i runga i ngā reo irirangi Māori, Nā, ko, ko ngā hōra. Hei tāpiri atu, nō te ata tonu nei ka puta te kōrero kei te mahi tahi a Te Hiku Media, a RNZ me Ngā Taonga Sound and Vision ki te āta whaka, te waihanga i tētahi rauemi AI reo Māori. I, i, i mīharo. Nō reira, um, hei te wiki e tū mai nei, ka tōia mai, o, ka ngana, ki te tōtō mai Ai, i tēnei, tēnei rangatira o tātou ki te ata wānanga, he hanga Ai. ara e, e huakina ana ki tēnei kaupapa o te AI. I a tātou e kōrero ana mō te reo Māori, i Nāpō i whakarewaina e Encanto, a Encanto Reo Māori, arā Matewa Media, ā, kua puta ki te ao i tae atu koe, tāua, Tāua. i pēhea ki a koe? Ātaahua, nē? Nā te mea, te, te reo Colombian, nē, um, he, he rite ki te taramu ki ahau nei, nē, ko te tangi o te reo, nē, ko te manawataki o te reo. Nā reira, i tino, i whakamīharo atu ahau ki te āheinga o te reo kia noho tahi ki tērā momo manawataki. E tumeke ana au kāre koe i whai wāhi ki te kiriata rā. Well, well, you know. Ko koe tētahi o ērā kāhui kei roto i te cool crowd. Kao, Ahua engari... Colombia nei hoki. Hoi anō, engari katoa ngā, ngā, ngā kiripuaki i whai wāhi atu ngā reo ātaahua. He mea, Kounga. he mea whakamāori e Leon Blake rāua ko Pānia Pānia Papa. Papa. Ā, ka mutu, kei te pīrangi au ki te whakahua i te ingoa o te waimarie Ngātai Callaghan, ko ia Mirabel, Āe. nā te tau o tana kawe i Tika tērā rawa atu. kiripuaki. Āe. I tae atu tā tātou tangata a Montel, Āe. ka pāpāhongia he paku kiriata mō tērā mahi. Ā, āe, āe, ā muri ake. Engari hei tāpiri atu ki tērā i, hei te 28 o Noema puta ai a Moana Reo Māori 2 ki te ao, ka puta i te rā ōrite, ne, e puta ai te Moana Te kiriata matua. 2 reo Pākehā. Āe, i puta tēnā i mua i te whakaaturanga o. Pīki huro o te whare. Āe. He mīharo tēnei. Āe, he āhua ōrite ki a Marvel, ā rātou, āe, oh. Nō reira, e mea ana koe, i āta, kua āta noho muna rātou ki te whakamāori Me te whakakōrero. Me te whakakōrero, i a rātou e mahi ana i tērā ki te reo Pākehā, kei konā ngā Māori āta whakamāori ana i te hōtaka Koira, anō. Āe. koira te mana o te reo Māori, nē. Tika. Kua tino tiketike ināianei. Nā reira, ka tino mihi atu ki a Matewā Miria, nē, kua, kua kaha koke i tēnei kaupapa. Nā, ināianei, e, e puta, e, e puta ngātahi ana te reo Māori i te wā ka puta te reo Pākehā. Ka mutu, um, taku mōhio, i tīmata, ēnei kiriata katoa, i tīmata ki, te, ki a Moana, nē? Teka. Ai. So, Miha. Chelsea, uh, Tweedy, Pere. koutou katoa e mihi ana ki a koutou. Teka. Ko te kaupapa whakamutunga, uh, hei tēnei Rātapu tū ai te poukai tuatahi. Uh, e whai wāhi atu ai a Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō, Pōtatau Te Wherowhero te tuawaru, Āe. ka tū ki Tauranganui te Pūaha o Waikato hei tēnei Rātapu. Wow. Nā, i, i runga i tērā, ā, ko tētahi tangata kei te tino mōhio ki ngā roto me ngā waho Āe. o ngā poukai, otirā i te whakahaere i, i tētahi kaupapa Waikato pēnei i te poukai. Ā, ko te kaikōrero e tū mai ana. I āta noho mātou, ā, kia mōhio mai koutou e te whānau, i āta noho mātou ki te āta whakaraupapa ko wai pea hei manuhiri mō tēnei hōtaka motuhake, nē? Ana, ā, ako ake nei, oh, ā muri atu nei ka kōrero tātou, ā, ki te piri, pirinihi o Te Hiku o Te Ika, ngā hui a Harawira, ā, he, he, he tirohanga motuhake tōna. Āe, Nō reira, me āta, me āta wānanga tātou i tērā, ka kōrero ia mō, mō ōna whakaaro, ā, e He hāngai ana. tirohanga o waho, anō. Āe, āe. Kaupapa. Ka kōrero anō hoki tātou, ā, ki a Che Wilson, ā, te heamana, te, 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 te kanohi, ā, mō te 12, hoi anō, hei tīmata i te rārangi uiui, anei te rangatira, ā, te kāpene o te waka i āta hoe i te Kīngi, otirā i te Kuini, ā, ki ngā rekereke o te maunga rangatira, o te, ā, maunga tupua o Taupiri maunga. Kei taku rangatira, kei taku tuakana, Huirama Matatahi, tēnā koe Chief. Tēnā koe, Bo. Ai, nau mai. Tēnā tātou. Ai, tēnā koe, nau mai ki uh, Something for the People i tēnei, tēnei wā nei. Brother, e mihi ana ki a koe mōu whai wāhi mai ki a mātou. Taku pātai tuatahi ki a koe, kua whai wā rānei koutou ki te whakatā mai i te tangihanga? Yeah. Bro, kei konei, kei konei au e noho, noho nei i tēnei wā, uh, ki te wāhi i tau ai te waka uh, o tō tātou Kīngi, uh, ki tōna ūnga, ā, kei te take o Taupiri maunga. Ā, ko te kaupapa i konei, ā, ko te whakatakoto anō i tētahi ā, o mātou uncles, ā, ki te rua kōiwi o ngā tūpuna. So, I mean, what's rest, bro? Tānau. Tānau. Tēnā. Yeah, so, Inga... kua, ā, I know, he, he, he rā anō, mm. kaupapa anō, uh, ko te mea nui, uh, ko te manaaki taua kaupapa. Kōrero mai, bro, mō te taha ki te iwi, te hau kāinga, wāhi pā, uh, me ngā mahi nui i kōkirihia e koutou i te wā o te tangihanga, tata ki te 100,000 tāngata i tae atu, i manaakihia e koutou. Pīki mahi tērā! He aua wau, he aua. Uh, I te mea, um, you know, kua, kua waea tēnei, mm. uh, tēnei iwi, otirā kua waea uh, ngā tini marae uh, ki ngā kaupapa pēnei. uh, ko te tupuranga, ko te uh, whakaatu i te manaakitanga ki te tangata. Mm. Uh, nō reira, uh, ko te aha, uh, tahi tangata mai, tahi raumano tangata mai, ā, ko te kaupapa he ōrite. Kia ora. Ā, ko te manaaki, ko te manaaki te tangata, vi. Pātai tāku, Chief. Um, kua rongo ahau i ngā kōrero, nā, he pēnei me ngā Koroneihana anō hoki, mm. mō ngā rōpū, mō ngā whānau, kei a rātou ā rātou mahi, Ai. nē? The Ruru Crew, te mea, te mea, te mea. Mm. Ērā, ērā mahi, He mea tuku iho ērā, nō reira i āta kōwhiria e, e Wairaini, e, e, e Te Puia, e Wairaini, okay, ko tō whānau, māu tēnei mahi, taea rānei koe te peke ki mahi kē, me, me mahi, kei a koe tērā mahi ā, āke, āke tonu atu. Well bro, i ngā wā o mua e pēnā. Mm. Uh, ko tēnā ariki, ko ōna, me kī ko ngā hāwene, uh, ko ngā whānau, ā, ko ngā kaihāpai, ā, i tōna taha, ka heke ki tētehi atu ariki, o, tētehi atu kīngi rānei, ā, ka, wasn't that just the, the, the ascension, I suppose, of the throne, mm -hmm. but also in those generations and the ascension of the next generation uh, of those whānau that helped, Ai. you know, to support, to support that, uh, uh, ki ana ko te rain, I suppose. Right. That rain, and then you know it's the same, it's the same ones in those uh, in those supporter whānaus that look after the next rain, look after the next rain. So yeah, he mea tuku iho. Mm -hmm. Um, he mea tuku iho tēnā, otirā, uh, uh, he kuaha tūwhera hoki, uh, because, you know, you, you, ki ana Kīngi Tāwhiao kei ngā, kei ngā tōpito o te ao oku hoa. Kia ora. And mm. so there can't be hoa if we don't allow them to be hoa. Mm. Um, and if that, that, uh, that allowance is for them to pick up the broom the same as the Ruru gang does, mm. then, you know, anei, ko ngā kuaha e tūwhera ana, anei ngā, ngā tikanga o roto i, i tēnei kuaha, nau mai ki te hiahia koe. There's no, there's no closed doors. Um, and there's also no real, um, I spoke about it with, with Praone and them, no real thing around demotion either. Mm. So you can't get kicked out, um, but you encourage the next ones or, uh, you know, people coming through the door uh, to take on the reins, mm. uh, to understand fully what it is to, uh, to be of service. Aye. And do the things that uh, that require to be done. And a lot of the things, bro, are done and people don't see it. They're all done somewhere else. And so all the things that captured, or maybe the one thing that's captured on the on the live streams or you know in the in, in the media, there's about 20 things that's happened before that. Koia. Yeah. 20 teams of people, 20, 20 ah. others that, that go unnoticed. Um, but ours is not to be noticed. Actually, mm. it's to be silent. It's yeah. to be behind. Nō it's reira, to just mehemea... ensure that uh, you know, ko ngā hāpai o muri, kia pai, kia pai anō ngā amorangi o mua. Nō reira, mehemea kei te piringi a Shane ki te ako, ki te horoi wharepaku, ki te tahitahi rānei i te marae, e pai ana kia whai Nau wāhi mai, atu brother. māu. Nau mai, brother. Hei tungane, um, kia ora. Um, tēnei um, hononga o, uh, ki waenganui i a Waahi Pā me Tūrangawaewae Marae. Ne, uh, he rite tonu taku rongo atu i ngā ariki nui uh, e mea atu ana ko Waahi Pā te marae. Hoi anō, uh, ko ngā koroneihana, otirā ko te, te tangihanga tonu uh, o Kīngi Tūheitia i tū ki Tūrangawaewae. He aha i pēnā ai? E kīia ana ko Tūrangawaewae uh, mō te ao katoa. Mm. Uh, ko Waahi, uh, kī ana a Kīngi, Kīngi Korokī, waiho a Waahi hei kāinga mōku, hei kāinga okioki. Uh, so, in terms of the, um, yeah, the pepeha mm. and, uh, and, and the whakapapa and um, where Waahi sits in the, in the scheme of things, it is the place that we, um, uh, that we grew up, that we understand, you know, is essentially the, the home. Mm -hmm. Ka mutu, uh, ki te pōwhiri tia te ao, uh, koia te wai ko Tūrangawaewae tēnā. Mm. Koia te take o tōna, um, you know, tōna ōroko hanganga mai. Ai. He hake, he hake mā mātou uh, te kī, me kīngitanga koe. Mm. I roto i a mātou anō, he kīngitanga koe, mā mātou koutou e manaaki. Kia ora. Nā, koira, koira, uh, yeah, koira o mātou whakaaro o Waikato ake, otirā, uh, o ngā, o ngā nia o te waka o Tainui. Kia ora. E te rangatira e mihi ana ki a koe my bro, um, otirā e tangi ana te ngākau ki a koe, ki tō whānau, uh, e, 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 e tatari mai nei uh, ki ngā rekereke uh, o te maunga tupua uh, o Taupiri. Uh, nō reira e mihi ana ki a koe, E mihi ana ki ngā mahi kua oti i a koe, ki a, e koutou, um, hei painga uh, mō te kaupapa nei. Tātou, Big, tātou. A, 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 hoi anō, tātou, koutou, tātou, mātou, ngā mea katoa. Rātou. Rātou. Māua, tāua, kua. Hoi anō. Hey, ū, ū. Hoi anō, um, e te rangatira, tēnā koe, tēnā koe i whakawātea mai nei he wā mm. ki te āta wānanga i tēnei kaupapa, Ai, tēnei break. take o take. o tātou. Tēnā koe, brother. Tēnā tātou, Jibble. Nō reira, um, kāore au i tae atu uh, ki te tangihanga i Amerika rā anō ahau. Erangi kōrua, i reira kōrua, mm -hmm. he aha ngā kitenga, ngā wheako, ngā mea i puta? O, i hea koe i te... I te kāinga au, i te, i, i te wā i rongo ai au mm. te karere, nō reira ka tapahi atu i te, te ata o te Paraire. Nā, i reira au, i taua ata, i te āhua, um, Kāre anō te kapa kia taka, kei te, āe, ohorere tonu te iwi ki te au ngā kuia, ngā ruruhi e, e haere atu ana ki te marae, ki Tūrangawaewae, ki te karakia tuatahi. A taku mōhio e ai ki a Rāhui i reira kē te tūpāpaku o Tūheitia e whakatikatikahia ana i roto o Tūrongo. Um, engari, āe, i tino rongo i te hinapōuri, i tino rongo i te ohorere o, o ngā kuia me ngā koroua i kite au i tētahi tokorua e kauawhi ana i a rāua tahi, tangi hotuhotu ana, ā, nō reira, koirā te pea he mataaho ki te, te a, ngā kare ā-roto o te iwi i taua wā. Engari haere ngā tau, you know, ka tū mai ngā tēneti, kātahi koe ka kite i te mīhini o Tainui waka. E, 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 e mahi ana i tāna mahi. E mahi ana i tāna mahi, nē, ka tū mai te tēneti tuatahi, tēneti tuarua, te mata nui, te mata nui tuarua, ā, ana, tae ake ki te rangi tuatoru kua, kua rere pai te, te waka o Tainui. ā, mīharo te kite i tērā, ā, me te whakaeketanga atu o ngā iwi o Tainui, Maniapoto, ā, Parehauraki tae atu ki te, ki te poroporoaki, otirā ki te tuku i te, te aroha. Engari, āe, ā, te pātai mō tēnei mea mō te kotahitanga, i tino. kitea, i tino rongohia, ā mua, ā muri, ā runga, ā raro, ā roto, ā waho. E tino mihi ana ki a koe, Chief, otirā ki te kāhui pāpāho. I te mea... Ko tō tuahine anō ki te... Ā, ā, taku tuahine āta whakahaere i te... Pāpāhotanga motuhake. Pāpāhotanga motuhake, ahakoa ētahi e kī ana kāore. Hoi anō. Um, nāna, i te mea ahau i tawhiti, i tino rongohau anō nei i reira ahau. Mm. Nē. Uh, hoki ana au i aku kaupapa, uh, i, i hea raini, tere tonu, māua ko Kahurangi, tere tonu tā māua whakakā mm. i, te, i te YouTube, mātaki i, te, i ngā mea katoa, he mīharo. Uh, i, i tawhiti hoki ahau i, i te taenga mai o te karere, mm -hmm. uh, i Poipiripi, mātou me te whānau o Tupuora. Ai, ka tae anō. Ai! Te kura reo Te kura whiua ki te reo! ao. Kīngi Ai. Kiriona mā, ai. Ai, tika. Nā reira, arā, i reira ko mātou ko Tāmati Wāka, Aroha... Mataia? Ai, Mataia, Aroha Broughton, a Te Wairawa ko Tiare Teina Kore, Norburn Vaiula. Nā reira, mātou katoa i, i rongo i te karere, i tino kino te pōuri. Nē, me te whakaaro, oh, me hoki, me whakakore tēnei kaupapa o te kura reo, me hoki rānei. Ana, ka tū mai a Tāmati ki, ki waenganui i a mātou, a Greg koe hoki, koe anō mō taku hē uh, whanaungs. Um, hoi anō, i, i mea atu a Tāmati, uh, uh, tuku i a Te Wairawa ko Te Are kia haere, ne? kia, kia tangihia uh, tō, te Kīngi, uh, mā mātou uh, ngā uri o waka rerekē tēnei kaupapa e pīkau, e, e kawe, kia tutuki, kātahi ka hoki. Āe. Nē, tuku i a Waikato Mahi kia tika haere. ana, mahi Me tika. tāku, mm, engari ki te hē hoki au kia Āe. haere. Engari, Um, kāore au i whai wāhi ki tērā whakaaro. āe, engari, Tātou engari, katoa te Kīngitanga. tika, kia ora. Hoi anō, i, i, nā reira, i tutuki tonu i a mātou tērā kura reo i Poipiripi, i whakakorengia te, te kura reo ki Perth. Nē? Ā, hoi anō, ko te painga o tēnā kaupapa, o, o te tutuki ki Poipiripi, i whai wāhi atu mātou ki te kauhau, ki te kōrero mō te Kīngitanga, ki waenganui i tēnā hunga e noho manene ana, e noho tawhiti ana. Ana, ka hoki mai mātou, ā, i te, ā, Rātapu tonu, ā, ana, i whai wāhi atu a Aroha rāua ko Norbrun ki te whakaeke tahi me ō rāua iwi, ā, i whai wāhi atu māua ko Greg ki te whakaeke tahi me ō māua iwi hei, i te, i te Tūrei tonu. Ā, ka mutu i noho atu ahau mō te roanga atu, ā, me te ātaahua, te pōuri, ā, i tino tangi taku ngākau, ā, ki te Makau Ariki, ki a Te Atawhai, ā, me ngā tamariki, ā, Whatumoana, a Korotangi me te Ariki nui, a Kīngi, a Kuini Ngāwaihono i te pō. Āe. Pātai. Ā, i puta te pātai i a Montel, ā, inatahi rā. Ā, ki ō whakaaro i te mea i te kōrero ahau mō te tangihanga o te Ariki nui, Te Atairangikaahu, nē? Ka kī ia, oh, ki ō whakaaro e nui ake tēnei i tērā? Ā, he aha ō kōrua whakaaro? E whakaaro ana au, nā te pāpāhotanga pea i, i whai wāhi ahau, mātou, tātou, ki te kite i te tokomaha o ngā iwi, nē? Ai. Erangi, ki ō whakaaro, he nui ake ngā iwi i tae atu? Ā, he, he uaua te, te whakautu i tēnā pātai nā ngā hangarau o te wā, nē? Ai. Ā, i kite ai tātou, engari nā ngā hangarau o te wā i whai wāhi hoki te noho, ētahi ki te noho ki te kāinga. Ai. Ā, nō reira, koirā tāku, ki te hoki ngā mahara ki te rangi nehu o Te Arikinui, muia ana. Nē. Āe. Tino kite i te Āe. maru o Taupiri maunga, o Āe. Tūrangawaewae, o Ngāruawāhia, ā, ana, he rerekē te ao i tērā wā. Koia. Kāre i te kite i ngā atapaki ia, He ia. tuatahitanga mārika Āe. tērā, nē. Nō reira, kua, kua huri te ao, ā, i, i rahi ake e aua, engari ki au nei, taku rongo i, i horapa, i whānui ake te horapa Hora, tika. o te kaupapa, o te tangihanga nā runga i ngā hangarau o te wā, ki te tātou i tae ki Al Jazeera, i tae ki New York Times, Āe. ā, te karere, ngā whakaahua, ā, ana, ki au nei, he whakaawenga hoki tō te ao pāpāho ki te tahuritanga mai, o te tahuritanga atu rānei, o te hunga whakaponokore ki te Kīngitanga i te mea kua mārama ake, ne? Kua, kua kite i te pakipūmeka, kua kite i te tangi a te tamāhine ki tōna matua, te makau ariki ki tana tāne, ā, ehara i te mea he āhuatanga tapu ināianei, ne? I tino kitea tērā. Engari tērā whakaaro, ne, te, te, te āhua o te noho o te whānau pani ki te tangi ki tōna ki, ki tana whānau, nē, engari i mua tonu i te marea, i te ao katoa, koina au i tino tangi atu mm. ki te kāhui ariki. Mm. Nē, nā, nā, nā te mea kāre pea rātou i tino whai wā. ki te noho tahi me tō rātou pāpā, tō rātou hoa. Nē, nā reira, I whiua tērā pātai ki a Chey i te rangi tuarua pea. Kei te pēhea te whānau pani. Hei tāna, kua roa rātou e mōhio ana, ine, koinei, koinei te ara. Ka pēneihia rātou, nō reira. Engari, he pari tonu. Oh, koia, tika, tika. Speaking of Chey, e haere ake nei e te whānau ko te wāhanga e kīia ana ko Something for the Kaupapa People. Ā, kua tae mai tēnei o ō tātou rangatira, ā, te kanohi, te reo, te māngai o te rōpū āhua mystical nei, nē? Kāhui wairua. E kāhui, e rongo ana au i tētahi mauri, mēnā ka rongo ka kī tētahi i te 12, ka rere ngā hau. The Avengers. Āe, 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 āe. E pīrangi ana au ki te rongo i te whio, du-du-du-du-du. Nē, hoi anō, ā, kua tae mai ia. ā, ki te āta wānanga, ki te āta wherawhera i ngā kaupapa, otirā i ngā pātai kei ō mātou kete. Nā reira, ā, kei te tuakana, kei taku rangatira, Che, nau mai ki te pae kōrero o Something for the People, tēnā koe. Tēnā koe Shay, tēnā koe, ā, otirā tēnā koutou. Kia ora Tingane. Nō reira, um. Ko au te mea tuatahi, te mea he Shay kē koe. Āe, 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 āe. Erangi inu. Nā reira, ka whakataetae kōrua ko Shay Fu, engari ahau nei. Ahakoa te whakataetae, ka toa tonu ahau. Ka pai. Uh, hoi anō. Um, kei te rangatira, uh, he wiki nui tēnei. Mm. Ngā wiki e rua kua hori atu nei, wiki tino nui. Ana, tō wāhi ki te 12. Tēnā, pātai tuatahi, he aha tō wāhi i roto i te 12 e kōrerohia ana? Ā, me kī ake ko au te, te tiamana o te 12, ehara i te mea he, he tūranga teitei, engari ko tāku e, e ringaringa waewae mō te rōpū, ā, e takawaenga i waenga i te tari o te Kīngi, otirā i tēnei wā te tari o te Kuini, ā, me, me tō mātou rōpū. Ko au te tuatoru. Te kaumātua a Hēmana o, o Ngāti Awa, koia te mea tua, te tiamana tuatahi. Mm. Ka tate, kātahi ka riro i a Rikirangi Gage, ana, nō tērā tau tatū mai tēnei mahi ki runga ki a. E te tuakana e te uri, a Chey e mihi ana ki a koe. Ko koe te heamana, ko koe te kaiwhakahaere i te hui nui i tū i tērā tūrei e tohua ai ko wai hei piki tūranga mō Kīngi Tūheitia. Whakamāramahia mai tērā tukanga i te mea taku mōhio i reira hoki koe i te hui i tū ai, i tohua ai a Kīngi Tūheitia hei Kīngi. Nō reira, he aha tērā tukanga, he aha hoki te ia o ngā kōrero i puta i tērā hui, i tērā wiki? Kia hoki ake au ki te wā e takoto ana Te Ātairangikaahu, Te Arikinui Te Ātairangikaahu. Anā, ko taku mahi i tērā taima e taringa whakarongo, koirā ngā toʻutoʻu o taku pāpā Te Atawhai Taiaroa, me tana kī mai ko au ei piriti ki te āpōpō. Nā reira, i rerekē i tērā taima i te mea kāore e 12. Heoi anō, nā, nā te Ariki a Tumu, nāna te ui i karanga, kia noho ai a, ki te tūru matua, otinō ko tā Te Atawai, te pāpā Te Atawai, te whakaāere i te ui. Nā reira i pīna anō, i, i noho a Te Ariki a Te Tumu hei pou here i ngā iwi, i ngā rangatira o te motu, nā ko taku mahi e whakaāere i ngā kōrero. Nā reira i ū au ki tērā tikanga ki te whakaāere i te kōrero kia rite anō ki te wā o taku pāpā Te Atawhai. Mm. Nā, kī ai Uncle Archie i, i hora ētehi kōrero atu i te whakaāere, nā reira i ū hoki au ki tērā kia, kia kaua au e kōrero atu i te whakaāere i te ui. Nā reira i tono atu ki ngā rangatira o te motu, ā, me te mea nei kia rangatira aua tāngata ehara i te mea kia wai tūranga ā-iwi noa iho, engari me rangatira tērā unga i roto i ngā mahi a te iwi. Kia ora. Ā, me taku īnoi Ahakoa ko wai ka tau ki runga ki te tūranga, neke atu i te 30 tau pea te roa o te noho ki runga i te tūranga. Nā reira i tono atu ki ngā rangatira kia mauria mai e rangatahi. Kia ora. Kia ū. nekenekeanga i tukuna mai e taku pāpā ki au, otirā, ki mātou tokorima, tokowhitu i tērā tāima. Nā reira, i, i mauria mai ngā iwi katoa i tētehi rangatahi, i ētehi rangatahi, ā, ko te āwe o te rūma, e waene, e tāne, ā, nā reira, i, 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 rere, i rerekē me taku, taku koa i te mea i kite mārire ētehi o ngā iwi i mua i taku tono kia uru mai e rangatahi, ā, kua whakaritea kētia e, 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 e ētehi o ngā iwi. Nā reira, āe, i, i pērā, pērā ngā whakaritenga. E kara, he pātai tāku, paku hoki kōmuri pea ana te whakaaro. Te 12 nei, pēhea e tae atu ai koe ki roto i tērā kāhui? Me, me, kua tohua e te, e te, e te whakapapa, he mea tono raini e te Kīngi, e te kāhui ariki, e, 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 he mea tohu raini e te 12 I tērā wā nei, ki te, i te mea, taku titiro, kua āhua rerekē tēnei kāhui i roto i ngā tau, mm. e whai whakaaro ana ahau ko Ērima a tērā i ngā tau ki muri ka heke ki tana tama. Nā, i a nei, kāore au mōhio, nā, ko, ko, ko Hone Harawira pea, ā, kei roto i tērā kāhui i a nei. Nō reira, pēhea tō tae atu ki roto i tērā kāhui? Mm. Ā, i te tuatahi e mea tohu. Ā, i, i, i tonoa ki ngā iwi, ko ētehi o ngā iwi i whakatauria, ā, anei te tangata e tika ana, ko ētehi tāngata i tonoa e te Kīngi kia noho atu ki runga i te 12. Me te mea nei, ko te 12 he kaupapa kaua ko te nama. Mm. Anā, 14 pea mātou i tēnei wā. Mm. Ā, nā reira, ā, nā te Kīngi i tono me te mea nei i ngā wā o mua, ā, e, e, e rōpū tēnei mō roto i a Waikato tonu. Mm -hmm. Ā, i, i, i tīkina tēnei tū, tū kaupapa i ngā poropititanga i a Te Ua Aumēne otirā, ā, i te Ringatū oki, he mea matua te 12, nā reira i tīkina i tērā, i ērā tū poropititanga engari he kaupapa kaua ko te nama o te tangata o roto i te, te rōpū. Kia ora. Mārama. Tingane, ā, i a koutou e, e wānanga ana, e kōrero ana, ā, he aha hoki te roa o te wānanga tahi me te whakatau ko wai hei piki tūranga mō Kīngi Tūheitia, ka mutu, ā, hi, i heipū mai ētahi tukitukinga? Me kī pēnei, ā, i whakaritea kia, kia rua ngā rā. I te mea, ki te roa, e pai ana kia roa. Ki te poto, e pai tonu ana. Kāore he waea o roto, i rāuitia te waea, ā, kia noho tapu ngā kōrero. Mm. Ā, nā reira, nā reira i pēnā, i, i ātāua te kōrero. Āe. I ātāua te kōrero. Ora, ātāua. Engari, ora ia, i, i rangatira ngā kōrero. Mm. Kia ora. Me ngā, me ngā, rea, me ngā reo rerekē o roto, ā, I ora ia, i kitea e te motu, i huri ētehi kōrero, engari i kotahi te whakatau. Ah, Koira pai. te mea mīharo, Āe. i kite au i, i tō tātou mahi rangatira. Kia ora. Kāore i pōti, e mea whakatau. Pai tērā, kāore i ata. Meinga i tō ingoa ki roto i te Āe, pōtae. āe, āe, āe. Kāre ētahi wehe kua pāmamae, nē? Āe, āe, āe. E 27 tau te pakeke o Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō. He māharahara ōu, ā, heamana nei ki, ki te taumaha o ēnei haepapa kua utaina ki runga ki a ia e 27 tau noa iho tōna pakeke? Āna, āna, e mā, Ehara i te māaraara engari kei te aro ake e, e, e kimi tonu ana i tōna ake oranga, otirā rātou tokotoru, ngā tamariki to, tokotoru a tō tātou, ngā tamariki ariki a tō tātou Kīngi. Ā, nā reira, i, i ata kōrero mātou i, i ērā atu māaraara, āwangawanga, me te mea nei, koira i whakatauria, ka tupu te tangata i roto i ngā tau e ia nei. Āe. Ka, ka rima... Tētehi, ko tētehi o ngā mea nui i kōrerotia, pēhea te tautoko o ngā iwi o te motu Kia ora. kia tupu pai. Āe. Kia kaua e tukuna mā Tainui anake, engari kia, Āe. kia tiakina. rawatia e te motu whānui. Koinei, koinei taku pātai ki a koe, e Kara. I roto i ngā wiki kua hori atu nei, kua āta tuku mātou i te pātai ki ngā rangatira kua tae mai. Nā, ko koe tēnei, te heamana o te, o te 12 e whakakotahi nei i ngā iwi, ko ngā iwi maha e, e kanohi mai nei i roto i tērā um, rōpū, tērā kāhui. Nā, ki a koe, Ka taea raini e tātou tēnei mea te kotahitanga, ka mutu, he aha ki a koe ētahi tauira, ā, hei whai mā koutou, otirā mā tātou, ā, i a tātou e takahi nei tēnei huarahi o te kotahitanga? Āe, e whakapono ana au e taea ana. Tēnā, he aha ngā, he aha ngā tauira? Ā, i roto i tōku ra'i o Ngāti Rangi, ka, ka consensus mātou. Āe. Me te āwangawanga o te whakaaro Pākehā, tē taea. Engari, e, ko tēnei mea te consensus, ehara i te mea me āmene, Āe. engari ka kite, āe, e taea ana te nuku whakamua. Nā reira, kia, kia makere tātou i ngā, i ngā whakapākehātanga o ēnei tū kupu. Me te mea nei, i kite au i roto i te, i te, te uhunga. Āe. Ko te mahi tahi o te katoa ki te tautoko i te kaupapa ko tō tātou Kīngi a takoto nā. Āe. Engari, ana, tētehi atu tauira, i a Westpac. Ana, ā, ahakoa nā te kāwanatanga te rōpū i tuku, engari e maha atu ngā rōpū i tae atu, i haere atu ki te kaupapa kotahi, i mahi tahi mō te kanohi o tō tātou Kīngi me Aotearoa. Nā reira, he maha ngā taima ka kite i te kotahitanga, Engari ka, ko te raru nui, ka tere oki atu ki ngā whakapākehātanga hei arataki i tō tātou tirohanga ki tēnei mea te kotahitanga. Ka 50 tau pea te roa o te te reina o Te Arikuni, Te Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te Pō. Ki ō whakaaro ka rerekē te whakamahinga o te 12, ka ara mai rānei tētahi 12 rangatahi ake ki te ārahi, ki te āwhina hoki i a ia? ā, i roto i tēnei haere? Kāore e kore, kāore e kore, engari, um, mā tō tātou Ariki nui tātou e tohu mai. Ana, kei konei mātou i tēnei wā, ana, ki te rerekē, hei roto i, i tēnei tau, ei ngā tau aere ake nei, e pai ana. Ko te mea nui, kei konei ai uruuru, oti nō kei konei oki ai reo mō ngā iwi o te motu. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea ia? Āe! Hoi anō, hoi anō, ana i toro atu ki tētehi uhunga i te wīkēne, ā, me te mea nei, ka waiho ake kia noho me tōna whānau ki te tangi atu ki tō rātou pāpā. Kia ora. Āe. Nō reira, e te rangatira, e tino mihi ana ki a koe. I kite ahau i tawhiti, i Amerika rānō ahau i te, i tēnei hui katoa. Erangi kite ahau i a koe me tō mata e āta kōkiri ana i ngā kaupapa, whakahaere ana i ngā kaupapa. Nō reira e mihi ana ki te, ki te mana nui, e mihi ana ki tō kaha. ā, ki te whakatinana i ngā ōhākī, i ngā wawata o tō iwi otirā, o te iwi Māori e mātakitaki ana i a koe. Nō reira, ā, kei taku rangatira e mihi ana ki a koe. Te tūmanako ka puta te ihu o tō tātou tamaiti, ā, ki roto o te manu kōrero. Ā, hoi anō, e mihi ana ki a koe kia tau ngā manaakitanga o te runga rawa ki runga ki a koe, nē? Koutou tahi. Tēnā koutou. Tēnā tātou. Tēnā koe. He mīharo ana kōrero, nē? Āe, tēnā koe te tuakana. Ō kōrua whakaaro? O, i, i te whakawāhinga o te Kuini Māori, i, i reira ahau, nē, i waenganui i te marea, i te tini tāngata i reira. Ana, nā te tokomaha o te hunga i reira, kāore i tino kite i a ia e hīkoi mai ana ki roto i te tomokanga. Nā reira, ā, i roto, I raro ahau i te tēneti, i mua, ki mua tonu i te mahau. Ana, ka mea atu au ki te hunga ki muri au, e, e whakaae ana koutou kia tū ahau ki runga i taku tūru. Ka mea mai rātou, Āe, āe, e tū! E tū! Ka tū ahau ki te āta... Ki rātou, Āe, he wahine poto koe! Āe, E tū! koe, āe, me tā rātou, hoi, hoi anō, me tā rātou Me ino... tū! Hei! Tūru! Ok, hoki mai e te whānau. Hoi anō, i inoi mai rātou, tēnā, whākina mai, he aha ngā, he aha ō kitenga. Nā reira, ā, i te rākau humārie tērā ope rākau ki mua e mahi ana i ā rātou mahi, ko au tēnā ki muri matua, oh, kei te tomakanga tonu rātou te hunga kāre anō kia whakaeke mai. Kātahi ka kite atu i a, i a Ngāwai, ka mea atu au, E hika mā, ko ngā waihono i te pō. Rātou katoa i hurō. I rongo ahau i tērā. I hurō. Ka mutu. I te iwi e pakipaki ana. Āe, āe, ko ētahi i, i te, i te awhi i a rā, i, i, you know, i te hunga, ko ētahi te tangi, nē, ā, āe, he, i tino mīharo ahau, ā, otirā, te hunga katoa, nē, ka kite atu i, ā, i tēnei tangata, tēnei ariki e hīkoi mai ana i tino hareruia mai te iwi. I kī mai tētahi ki ahau, ā, ahakoa te pāpāhotanga, ka mutu i rongo ahau, mā te pāpāhotanga i te umere, i te pakipaki a ngā iwi. Ahakoa tērā, kāore tonu koe i rongo i te tino kaha o te umere me te pakipaki. Pono, pono mārika. Ka mutu, ā, ko ētahi ka i te pupuri tonu, nā te mea kāre rātou i mōhio mēnā i whakaae. E taea rainei ana. Āe, āe. Āe, engari, i te, i te hurōtanga tuatahi o tētahi tangata, mea rawa ake ka puta mai te hurō a te iwi katoa. Ō whakaaro ki ngā kōrero a Chey? E rawe ngā kōrero a Chey, me te aroha ake ki tō tātou Kuini i te mea kei te mōhio tātou kei te tangi tonu ia i te matenga o tōna pāpā. Ā, engari, i a tātou e kainamutu ana ki te kōrero a, a Ngā Huia, ā, i kite i te whakapono, te tahuritanga mai o te tini ki te kaupapa nā runga i tō rātou whakapono ki tēnei wahine, ki tēnei wahine reo Māori, te wahine mau moko, ki te rangatahi anō hoki, kua huri te ao. Ah, e, e whaka, e, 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 e tautoko ana au tērā. Mm. Ka mutu, ki a au, koinei noho ahau, i kite ahau i tērā i tana tū ki a uh, Toitū Te Reo, mm. me tana mihi, uh, i rongo ahau i te... Like, te kuinitanga. He, he, he te mana. He miharo a uh, te ariki nei. Mm. He ana kōrero, uh, tana hautū i a ia anō. Mm. Ka mutu, Ā, i, i rerekē anō hoki ana kōrero, i kī ia, mēnā kei te pīrangi koutou kia, kia, oh, hau, ka kōwareware au e, mēnā i, kia mea, oh, kāti, me karanga koe ki taku pāpā, erangi, anei ahau, nā reira, nō reira whakaaro, hū, he mīharo, he mīharo ana mahi. Tētahi wahine e mīharo ana, mm. ā, ko te kaikōrero e tū mai nei. Ā, ko ia, ā, te, Tamāhine o te whānau whakatumatuma i o te ao Māori, whānau Harawira. Mōhio ki te mana motuhake. Mōhio ake nei ki tēnei mea te mana motuhake. Ā, ka mutu, kua takahia e ia te nukuroa o te whenua kia tutuki tēnei mea te mana motuhake. Nō reira, kei taku tuahine, kei taku whanaunga, ngā hui a Harawira, nau mai ki te pae kōrero o Something for the People. Tēnā koutou te whānau. Hei, e te tuahine e mihi ana ki a koe whakawātea mai nei i, i tō wā kia kōrero mai ki a mātou. Pātai tuatahi! He aha te take i kōwhiria māu e tuku i te taonga o Heke Nuku Mai Aurere ā, ki tō tātou kuini hou Ngāwai Hono i te Pō? Ā, nā, tika, pātai pai tērā, ā, e Shay. Ā, ko au te tangata, te tikanga, ko au te tangata hautū i te taonga ki Tainui waka, ā, nā, i taku haerenga mai, ā, he tarau poto noa iho kei tōku pēke, nā, i waea mai a Aunty Katie Murray, ā, nāna te karanga, nāna te taonga i whakarite, ā, mō Te Tai Tokerau, ā, nā, Nāna hoki te tohutohu. Ngā hui a Mau tērā taonga e tuku. Ā, nā Ngāti Kahu hoki i whakanui i a Pene Taui, engari hui, ā, tahi māua ko Pene Taui me te hanga, ā, orkies, nē, me mea pupuri ana te tokorua i te taonga. Ai, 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 ai. So, ka riro māna tērā mahi, ka riro māku tērā, ai. Pai. Tuhene, whakamāramahia mai ō tirohanga i te tangihanga. Nā te mea kite au i whakamīharo koe, ana i haere ngātahi atu te whare tapu o Ngāpuhi. He aha ō tirohanga, ngā whakamīharotanga rānei o te tangihanga me te manaakitanga a Tainui waka ki a tātou ki te iwi, otirā ki te iwi whānui? Tika. Tēnā koe Kereama e te uri o Ngāpuhi, ā, e mihi ana, e mihi ana, ā, ki a Tainui waka mō te rangatira o te manaaki, nē, kāore i kō atu. Ā tātou katoa e, e pōhēhē ana, ā, nā ia kei a mātou te māia ki te, ki te tiaki i tēnei mea te Kīngitanga, ana, ka tae atu tātou ki Tūrangawaewae, ana, ka, ka mārama te kite, me waiho tēnei kaupapa ki konei. Ā, nā reira, Ko au tētahi i whakatū i tōku waka ki Hopuhopu, ā, i te rima karaka i te ata, ā, ka peke ki runga i te pahi, me te ātaahua o te manaaki, ā, o te hunga kei muri. Hai te mea ko ngā, ngā kaimahi kei runga i te marae noiho, ā, engari ko ngā kaimahi mai te maunga o Taupiri tae atu ki Tūrangawaewae marae. Ā, āhua rima karaka i te ata, tērā pea koni atu i te 50 ngā kaimahi i te wāhi tūnga waka i hopuhopu e rite ana mō te marea. Ā, so kare kō atu i a Tainui waka mō te tiaki i te manuhiri pērā te rahi. Ā, ngā mea mīharo i puta mai i te tangihanga nei, Obviously ko tēnei mea te kotahitanga, ā, harikoa au i kite au i a Matua Rāwiri e tū ana mō ngā kura kaupapa Aho Matua, ā, hari ana au i ngana a Ngāpuhi ki te haere ngātahi. Ā, yeah, he, he akoranga anō mā mātou kei roto, ā, me pēhea tā tātou whakakanohi i ō mātou ake iwi, engari he hui tērā mō muri i te Āe, āe, kuaha, āe, āe. ā, ngā mahi a Tainui. Āe, I tino kitea, i tino, i tino rongohia tērā. Nā, ko tō pāpā te māngai o te 12 mō Te Tai Tokerau. E waru tau ki muri i puta i a ia te pā, te kōrero, ā, kāore i tino hononga o Ngāpuhi ki te Kīngitanga, ko rongo hoki tātou i ngā kōrero a Te Kura Taiaho, ā, mō, mō te Kīngitanga, he kīngi anō ō Ngāpuhi. Ki ō whakaaro kua rerekē ake tērā whanaungatanga ināianei i te aranga mai o Te Arikinui, te Kuini, Ngā Waihono i te Pō? Ah, well, you know, Kereama, e mōhio ana koe, ahau he tangata whakatoi ki te Kīngitanga. Nā reira, ā, ētahi a rātou māia nō nanahi nei, nā, nā, ā, you know, ā, kaua, kaua e aru i te kāmera, nē, kaua e aru, a, aru i te, i te marea, ā, he mea aru i te tika. Ā, so ko ahau tētahi tangata tino whakatoi, tino wero ki te Kīngitanga, Ā, ka hoki rā ki ngā wā o Ihumātao. Ā, engari i te taenga mai o te pānui, kua mate a Kīngi Tūheitia, hotu, hotu pai te manawa, ā, mō te iwi Māori, ā, mō te kotahitanga o te iwi Māori. Kua roa te wā, āe he mana tō tērā whānau, he mana tō tērā hapū, he mana tō tērā iwi, ā, he mana motuhake anoki, engari kei a wai te mana ki te whakakotahi i te iwi Māori whānui? Ā, tērā tētahi uauatanga, tērā pea kei tō tātou reanga e kite marika ana ki roto i a Ngāpuhi i tēnei wā, te mana o te hapū, te mana o te iwi, ā, engari kei a wai te mana whakakotahi i a tātou. Nā reira, tangihotu pai te ngākau i te taunga mai o te pānui, nā te mea i riro te pou whakakotahi i te iwi Māori katoa. Ā, so āe, he, he whakapae rerekē a ētahi, ā, arā, tērā te ātaahua o tēnei mea te mana motuhake, te tino rangatiratanga, heoi, kei wareware tātou ko wai te hoariri matua, Koia. Kia ora. nē? Kia ora. I te nuinga o te wā, ehara ko mātou, Āe. ā, ko tētahi e, E whakatoi mai ana ki a mātou, e akiaki ana kia whawhai tātou ki a tātou anō. Koia, koia. Kei te tuakana, he pātai tāku, tēnā koe. Um, i te aranga mai uh, o Te Arikinui Kuini Ngāwai Hono i te pō, uh, he āhua off, off te ara tēnei pātai. Karawhiua, karawhiua. Hoi anō, ki a koe, e whakapae ana koe, ka, ka whai wāhi, ka whai, um, ai, ka whai wāhi rānei te, te wahine ināianei ki te tū ki roto i a koutou, ki te whakatau ki te mihi rānei ki te Kuini. Māna ka whai wāhi mai te Kuini ki te kōrero ki ō koutou marae. Oh, āna, āna, e, e whakaae ana, ka, ka tū ahau ki ōku marae. Nā reira, me, me tū ana au, ka whakaae hoki a, a Te Ariki Nui, ā, i runga hoki i tērā, ā, He uri ia nō Te Tūpuni, nō Te Ikanui. Tērā toku hononga ki a ia i te taha o Te Aupōuri. Ā, nā reira, he ōrite te whakapapa, hoi nō ko tāna he hekenga ariki, nā reira, he rahi ake ōna mana. Pai ana. Kāre aha ki ahau, ā, e rongo ana ahau i ētahi o mātou ankara i konei e āhua, you know, e mauhere ana ki ngā rā o, o te hainatanga o te Tiriti, ā, engari, you know, he, he kaupapa tērā mā tātou katoa puta noa i te motu, me pēhea tātou e āta whakawhiti i ngā kaumātua ki tētahi atu taumata, Kia ora. ā, nā, kia whakawātea i te huarahi mō tō tātou reanga, engari a tātou kua rite. E rongo ana au i ō kōrero, cuz, e, e kīia ana koe mō tō tātou reanga i ngā wā katoa. Nā, kua rongo ahau i tērā, um, i roto i ngā wiki, ngā marama, kua, kua um, huri ake nei e mea ana, i roto i tō tātou reanga kei te rongo ahau i tētahi wairua rerekē. Nā, i, i, i te reanga o tāua mātua, tērā pea tō tāua reanga anō hoki, um, cuz, Tai Tokerau, Te kaupapa, ko te Tiriti o Waitangi. Ko kaimanaaki i te Tiriti o Waitangi. Waikato, Kīngitanga. Kei tōna iwi, ia iwi tōna anō kaupapa. Ngāi Tahu, tiaki i te pounamu. Tērā pea. E, aua, aua. Hoi anō, i āianei kei te kite ahau, ā, i tētahi, kei te rongo ahau, i tētahi wairua e kīia ana me kaha ake tā tātou mahi tahi, me kaha ake tā tātou whakawhirinaki ki, ā, ki a tātou anō ki te rapu tautoko. Mm. Ki a koe, kei te tika raini taku, taku rongo um, i, i tērā wairua o whakaaro ki tērā whakaaro uh, te tuahine? Oh, e hoa, me pono te kōrero, ko tērā te moemoeā, mm. uh, engari ētahi Ā, e rua pea, e toru pea ngā tangata e kore au e mahi tahi ki a rātou. Nā reira, ehara i te mea, you know, kua tau mai te māramatanga ki ahau. Um, so, yeah, me kaua e whiu i tērā reanga ki raro i te pahi. Ko mātou hoki kua, you know, kua whāngai ki tērā kai, nā reira, ā, he wero kei roto mā tātou, ā, kia piki i te maunga o o te hūmārie. Nā, uh, so mā tātou katoa okay, tērā wero, ka okay. tīhia. Anei, anei te pātai whakamutunga pea. Kua tuku au i tēnei pātai uh, ki a Matua Tuku, Hai. kua tuku ahau ki a Che, kua tuku hoki ahau ki a Rāniera uh, mai te kōhanga reo. E pīrangi ana au ki te rongo i ō whakaaro. Tēnei mea ko te kotahitanga. Ki ō whakaaro, ka taea raini e tātou. Ka mutu, tō tāua whanaunga a, a, a Rob, a Rōpata, i puta i a ia te whakaaro i tēnei rangi tonu nei, kao, he, he iwi kē, he Taupouri, he Te Rarawa, he Ngāpuhi ahau, he Waikato ahau, ehara i te Māori. Hoi anō tērā, tērā, nē? Tēnei mea te kotahi, te, te kotahitanga, ki ō whakaaro ka taea raini e tātou tērā, nama tahi tērā, nama rua, he aha ētahi tauira o tēnei mea te kotahitanga, ki ō whakaaro? He aha te pātai nama rua? He aha ētahi tauira o tēnei mea te kotahitanga ki ō whakaaro? I te mea he rerekē, nē, he rerekē. So. Yeah. Tēnei mea te kotahitanga me eke tātou, ā, ki te kore e eke ki tērā reanga me whai huarahi tō tā, tō tātou reanga, ā, engari kaua e waiho hei pātai, me eke tātou. Koia. Kia ora. Me whai tātou i tērā māramatanga. Ka tahi, ka rua, mō ērā atu raru e mea ana a Rōpata, ā, me whakarite tātou i ērā wānanga ki muri i ngā kuaha, kaua ki mua i te marea o te hunga pērā i a David Seymour, Kia ora. ā, e rapu ana rātou i ō mātou hapa. Ā, nā reira, he akoranga nui tērā mōku, you know, kua, kua kai au i te kai, i te pae hūmārie, ā, me, me waiho i ērā, ētahi nawe ki muri i te kūaha, ā, ki mua i te marea, me, me tū kotahi tātou. Kia ora. Āe. He pai tērā Me whai tauira. huarahi tātou. Āe. He pai tērā tauira. Nē. Kōrero nui hoki mō Ngāpuhi. Ia, āe. Tērā, te whakatutuki i tērā. Āe. He rawe. He rangatira ngā kōrero. Tuahine? Well, e te tuahine, e tino, kua tino ora tēnei pae kōrero i a koe, i tō piri mai ki te āta wherawhera, ki te āta tuku i ō whakaaro. Nō reira... Te taumata o tēnei pae kōrero, tū! Nā, e te tuahine, i te whanaunga, i te rangatira, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe, kia haumaru te noho, nē? Tēnā koutou. I pai ki au tērā kōrero whakamutunga mō tana tauira o te kotahitanga. Koia. Nē? Ērā nawe, ngā nawe kei a tātou, tēnā, kuhuna ki tō pūkoro. Āe, whakapono ana au i roto i ngā tau 50 ka kite tātou i tētahi poukai ki Te Tai Tokerau. Ā. Kara koe te whakapono. Kua kite ahau i a Kylie Poihipi e kōrero ana mō tētahi ki, ki roto o Ngāi Tai pea ki Tōrere. Āe, āe. Ki a au, ā, ko te poukai, ehara te mea ka whakaingoahia ko te poukai, Oh, āe, ka ehara i te tae mea. ngā iwi Engari he ki kaupapa. te rā o Waitangi. Akuni pea. Koira te poukai. Koia. Erangi ehara i te poukai. Ka tae atu ngā iwi ki te rā o Waitangi. Kei whea mai? He aha tētahi kaupapa i tua atu e whakaaro ana au? Ā, me whai whakaaro ki ngā kōrero a ngā huia e kīia ana, me maumahara tātou ko wai te hoariri, nē? Ehara ko tā, ehara i a tātou. Nō reira, Matatini hoi anō. mō te, āe, he, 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 he whanaungatanga. Ā, hoi anō, tēnei mea te whanaungatanga, I puta ināpō, nā, i tae atu ngā iwi nei, ā, ki te whakarewanga mai o tēnei hōtaka, o tēnei kiriata. Tētahi o ngā kiriata. Kua whakamāorihia, ana i tae atu te tangata nei a Montel ki te whakarewanga o te kiriata e kīia ana ko. Encanto Reo Māori. Mātakitaki mai. Rarau mai rā e te iwi ki te premiere o Encanto Reo Māori. Āe, nau mai, haere mai, kia ora, ko Marcia Hopa tēnei nō Te Tai Tokerau. Ko Awatea Wīhongi tēnei nō Te Tai Tokerau. Ko wai tō kiripuaki? Oh, ko Lou ahau. Ko Isa ahau, ā, ka hua mai ko Louisa. Kia ora. Kia ora mai anō tātou. Kia ora mai anō Chacho. Well, kua tae mai au ki te whakarewanga o Encanto Reo Māori. Arā, kia tahuri ake tātou ki te kōrero ki ētahi o ngā kiripuaki o tēnei kiriata. Ko ngā whakahirahiratanga ko te reo Māori, ko ngā mokopuna, ko ngā tamariki, āe, mō rātou kē tēnei kiriata. Kāore he kiriata e pēnei ana i te whānau. Ko taku tino tohu o roto o tēnei kiriata, ko te pūrerehua kōwhai. Tēnā, tirohia. He aha ngā painga o tō whiwhi i tēnei tūnga, a Louisa? Ā, ko te wāhanga i kī ai rātou, ko koe hei kaiwaiata. Now we might not have as much energy as the Louisas. Look at them, they're drowning out the Oh, they're popping off over there. Whakaata atu ki te motu he aha ai kāore koe i riro i te reo waiata. Nā te mea. I feel personally that there's a deeper understanding, a more impactful understanding as well of the reo Māori version than there is in the English version. Nā reira, koina te whāinga nui, kia whai pānga ai ngā kupu o te reo Māori ki ngā kaimātakitaki, kia mārama ai rātou. We really had to put ourselves in our uh, tamariki shoes, because me pono te kōrero, i rutu au e te moe. Te wā tuatahi ka mātaki i tēnei uh, kiriata, kāre au i tino rata. I think with this particular uh, role, it was quite tricky getting the reo so fast around my tongue. Um, I haven't rapped before, actually. so, um, yeah, that's just a new territory for me. It's fun. I roto i ōku mahi, ko te rahinga o ōku mahi ko te Hōri Māori Boy. Uh, ināianei, uh, he quirky uncle nō uh, Colombia. E, nā, he, he wero pai tēnei mōku. E mihi ana tēnei ki ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa nei, a Tweedy mā, haramai te tahi āhua. Um, i tino hīkaka ngā mahi o muri i te, i te kāmera. Ai, mīharo katoa ki a au. Tautoko mārika. Ka tika rā me mihi ki a koutou katoa i hāpai ake i tēnei kaupapa a tātou. Ko te reo Māori e ngunguru nei. Ahoi anō, Mirabel, he aha ō kupu whakamutunga ki te iwi? Haere mai, tauti mai ki te tautoko i tēnei kaupapa whakahirahira o Encanto Reo Māori. Anei ko te whānau Madrigal, kainga o te whānau Madrigal, hoake rā. Uri whakaheke tūmatarau, he mana hau nei, ahau nō te whānau Madrigal. Mauri ora! E mīharo tērā! Montel, i mahue tō uru atu i tō whakaahua ki ahau i taku taenga atu ki reira. Mīharo te, te, te kiriata. Āe. I rawe ki aku tamariki. Āe, ana e tika au, whakaae ana au ki tā Pere i kī ai, i mārama ake au. Ki te hōtaka. Ki te hōtaka, ki te kiriata nei nā te reo Māori. Ka mutu, ko te, ko te noho tahi me te iwi kōrero Māori ki roto i te civic, nē, i tino rongo rātou hoki i tērā wairua, ka mutu, nē, i katakata, i hurō, tērā momo. Mm. He mīharo. Mīharo tā tātou whakamīharo ki te reo Māori. Tika. Nō reira, tētahi mea kāore i te tino whakamīharo, hoi anō, He whakamīharo pea ki ētahi o koutou, e kīia ana ko Nau Mai Te Hapa. Nō reira, ā, me āta ruku tātou, kāore a Anipiki i konei, hoi anō, koinei ngā hapa o tērā atu wiki. Ā, ka pai. Ki taku kaute. Taku whakapae, i hapa tonu a Anipiki i tērā wiki. Ā, he nui ngā hapa i tēnei wiki e hoa mā, kua roa te wā. Āe, hoi anō, ki taku kaute, e rua noa iho aku hapa, e hia ō hapa? E aua. E whā. E whā. Anei tētahi, ā, kāore au i te maumahara i tēnei wāhanga, he ABC tēnei, nē, he, he māmā tēnei. Kāore au i te maumahara ki tēnei wāhanga. Ana, he pai tēnei. Ai. Taku mōhio au koe tētahi e kākī i, nō reira, tēnā. Mm. Ai, he hua, ne, he, he tūmahi wheako te maumahara. Oh. Ah. Te, te mōhio, ne, tētahi, ngā kupu mahi ka wheakotia te tangata, uh, wawata, mōhio, whakarongo, era, me mōhio, oh, Ki reira ka mōhio ko te pūhono tika ko te kī. Nō reira, mēnā ka kī koe maumahara, mōhio, tētahi mea wheako, Āe. Kī. Kī. Kia ora. Ora nō reira, me ruku ki ngā hapa a Kereama. Nō reira, ah. nō reira, ko te hapa i puta i a Kereama, ka mutu, i āhua rite tonu tana uh, whakamahi i tēnei, well, whakamahi tēnei hapa? He, Ai. Hoi anō. E te tuakana, e Baden, Bābā, e mihi ana ki a koe. Eh. Ai. Anei kē te, te karawhiunga tika. E te tuakana Baden, Bābā, e mihi ana ki a koe. Nō reira, kaua e whakamahi i te e. Nā te mea he nui ake ngā syllables, nē? Ā, erangi he, he, he ingoa Pākehā. Oh, nē! Āe. Koirā te mea i mōhio ai. He pōrangi tēnei ture. Āe, ki au hoki, ka āhua rerekē ia tau. Nō reira hea, e pai ana mehemea he ingoa Māori? Āe. He hea hea tēnei ture. Me, me poto, ingoa Māori poto. Engari, nā reira kāre whakaaetia ana kia mea atu, e te tuakana, e Bay. Kao. Nā te mea he ingoa Pākehā. Ka pai mēnā ka kī koe, e te tuakana, e Pei. Ok, nā reira, nā reira, mēnā he ingoa Pākehā, karawhiua tēnei ture. Ai, e te tuakana, e Pei. Pai. Ana, e rua ngā wā i, i karawhiua e au tēnā hapani i whakaputa i. E Shay, e Bay. E Bay. e, e, mm. Hoi anō, e te whānau, koinei ā, ā mātou hapa, kia kaua koutou e hapa. Mm. Ne? Ai. Ai. E noho whakaiti ana māua i runga i wā māua hapa. Engari hei whakamōhio noa atu ki a koutou, ahakoa hapa atu, hapa mai, kōrerohia tō tātou reo. Kōrerohia. Nō reira, hei whaka mutu ake i tēnei hōtaka, e pīrangi ana au te mihi ki ngā rangatahi maha i tū ki te manu kōrero. Kia ora. Korekore, tērā pea, kua rongo pea tātou i ngā tangata i Wikitōria, kahore raini, aua, e mihi ana, oi anō, e mihi ana. Tētahi o ngā mea tino pai ki au, ko te kōtiro, nō roto mai i a... Orewa? Orewa? Ai, te kareti o Orewa, ko Maria. Mīharo ia. Me te tamaiti o Otepoti, a Tūmai, mīharo. Oh, ai, mīharo ia. Mīharo tana kōrero. Otirā koutou katoa, tamariki mā, tēnā koutou. Āe, he, he kōrero whakamutunga āu? Wā oh, engari kia pai te wiki e te whānau. Āe. Wiki o te reo Māori. Tika. A te wiki e tū mai nei. Ai, nō reira. Mahuru Māori anō hoki. Mahuru Māori. Nā, kia mōhio mai koutou, he aha te take i te mea, whakaaro, oh, kei te rangi 11 tātou o te mahuru. Erangi, mahuru Māori, whakaaro Māori. Koira te take. Marama Māori. Hai, marama Māori. Kia ora. Kia ora. Ehara i te Hepetema. Mahuru. Oi anō. Ai, me puta koutou ki te mātaki ki a, a, i, i ngā iwi katoa e mahi kaha ana i roto i a Encanto. Ai. Tautoko i tērā. Tamariki, ai. Whakapaua o pūtea i ngā whare pikitia. Ai. Mā reira e piki ai te mana o ēnei kiriata e whai pūtea ai a Matewa Media ki te whakapuaki i ētahi atu. Hoi anō. Ka mutu tētahi atu kaupapa. Gee. Ka, oh, ai, ai. Yeah. Ka whai kākahu tō kanohi a ko ake nei. Ai, ai, ka me heu, me heu ahau. Me heu? Ia, ia. Ui, ui, ui. Hei āhea koe heu ai? A te Paraire. A te Paraire, ai. Mēnā kāore koutou i te mōhio, e whiwhi, e tāngia ana te mata o Kereama ā te wīkene e tū mai nei. E āmaimai ana koe, Chief? Well, i roto i ngā wiki ko taha ake nei, kao, nā te mea, nā te pokea ōku, engari, ka tata mai ana i te kāinamutanga mai o te rā, ā, ka, kāre e taea te karo ināianei. Kua puta te pānui. Kua puta te pānui. Mehemea i au te tikanga kua mahia i taku rūma noho, you know, ko tātou anahe. E kore te iwi e whakaae ki tēnā. I te mea ko mātou, ko taku pāpā, ko taku taina anō hoki, e taea te pēhea. He mīharo. Āe. He mīharo. Nō reira e te whānau e mihi tonu ana ki a koutou, mēnā raini e mātakitaki ana, e whakarongo ana koutou ki tēnei pāpāhotanga o tātou, tēnā tuarihia, like, share, subscribe, ērā mea katoa, he āwhina, āe, tākupu mai, he āwhina nui tērā i te kaupapa. Nō reira, huri noa i tō tātou ao! Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kia ora. Te reo.